Ini dapat dari Exis 2018 LT seri LT 3000 CH Japan. Bodi sih scrap, ada lecet-lecet pemakaian, minus tutup knobnya nggak ada, hilang, wajib unit only. Mesin jangan tanya, mantap, super smooth. Berantil cuman 190 gram. Enteng Japan. Mantap, maksil cakep, kunci cakep semua, tinggal gas bosku. Nggak nyampe 7 juta, di bawah 7 jutaan. Oke, ada kelihatan minus, lecet-lecetnya aja dikit, wajar. Ini cakep, masih cakep, sangat cakep.